аяташкахь АллахӀа боху: «قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا». Ас бийций хьуна, оха бийций хьуна, боху АллахӀа, уггаре шайн Ӏамалш декъаза хилларш, уггаре шайн Ӏамалш телхинарш бийций оха шуна, боху АллахӀа. Муьлш бу уьш? Дуьнен чохь шаьш лелош долчу хӀумангахь галбевлла, тилбелла, нийса ца деш лелла далахь а, тамашийна дерг: «وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا». Шаьш чӀогӀа дика до моьттуш, шаьш нийса леладо моьттуш, шаьш дийриг а, лелорг а дика болх бу, дика Ӏамал ю моьттуш берш, бохура АллахӀа. И ду гуттара а хала дерг. Ӏеса леларг, масала, боьха леларг, харцхьа леларг, иза кхеташ хуьлу ша нийса ваций. Цундела и муьлххачу хенахь шен некъах юхаверза, я и кхето, цуьнца дан къамел кара а до, цуьнца цхьа некъ лела а бало. И ша къера хуьлу, ша нийсонна тӀехь ца хиларца. Амма хала дерг, кхераме дерг, ма-дарра аьлча, иза ша гуттар а нийса ву моьттуш, ша нийса до моьттуш, галваьлла лелаш верг ву. «وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا», боху АллахӀа, шаьш дика до моьттуш лелийна цара. Шаьш боккъал дика до моьттуш. Далахь а, АллахӀа аят долалучехь муха элира: «قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا», уггаре чӀогӀа шайн Ӏамалш телхина болу нах бийций ас хьуна. Уггаре чӀогӀа, «بالأخسرين», боху АллахӀа. Деккъа Ӏамалш галйевлла нах я Ӏамалш телхина нах ца боху. Уггаре чӀогӀа шайн Ӏамалш телхинарш бийций ас хьуна. Уггаре чӀогӀа. И ду гуттар а телхинарг. Уггаре чӀогӀа Ӏамалш телхина болу нах а чеккхенехь, цунна тӀаьхьа догӀучу аятан чеккхенехь хӀун боху АллахӀа? «وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا». Шаьш чӀогӀа дика до моьттуш лелош дара цара иза. Иштта хила тарло ахь хийла деш долу хьайн дагахь Ӏибадат, ахь хийла еш йолу хьайн дагахь Ӏамал, иштта хила тарло хьуна гуттар а чӀогӀа айхьа и нийса до, дика до моьттуш, амма Далла гергга хьо дӀакхаьчча, уггаре телхина хьайн и Ӏамал карош хьуна. Иштта хила тарло. А иза гуттар а телхинарг ду вай ма-аллара. ХӀунда аьлча, ахь цхьа Ӏеса дерг лелийча, цхьа харцхьа хьо лелча, вон дерг, боьха дерг хьайгара даьлча, хьо кийча хуьлу цунах тоба дан а, юхаверза а. Ахь тахана ца дахь, кхана ца дахь, цкъа маца тоба дийр ду айхьа бохуш, къера мукъана хуьлу хьо хьайгахь долчу нийса доцучух. Къера мукъана хуьлу хьо. А хӀун меттехь айхьа гуттар а нийса до моьттуш, айхьа дика до моьттуш ахь лелочунна, хьуна цкъа а тоба дан дага а ца догӀу. Тоба ахь муха дийр ду, айхьа гуттар а дика Ӏамал йо, гуттар а чӀогӀа Далла муьтӀахь хуьлуш ву хьо, гуттар а чӀогӀа нийса деш ду айхьа бохуш, хьо лелаш хилча ахь тоба стенах дийр ду? А хӀара «بالأخسرين أعمالا», боху АллахӀа, уггаре чӀогӀа шайн Ӏамалш телхинарш бийций ша хьуна аьлла. Уггаре чӀогӀа хьан телхина Ӏамал ю иза, Цунах тоба дар-м хьо ур-атталла хьуна дага а ца деана цунах тоба дан цкъа а. И ду кхераме дерг. ТӀаккха цу юкъахь муьлхха хила йиш йолуш ву, я муьлххачунна шен Ӏамал иштта каро йиш ю цу къематдийне дӀакхаьчча. Муьлххачунна а боху, вай буьйцурш муьлханаш бу хаьий хьуна? И ша еш йолу Ӏамал элчан суннатца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юстуш йоцуш берш. Асхьабаш и муха лелийна хьовсуш боцуш берш. Цундела ду коьрта а еш йолу муьлхха Ӏамал, и догахь и муха лелийна хьажар. Хьуна и муха Ӏамийна ю, наха и муха еш го, я муха хезна хьуна дац коьртаниг. И догахь 1400 шо юха а листе. 1400 шо юха тӀехьа а гӀой, цигахь и Ӏамал муха лелийна хьажар и ду коьртаниг. Ахь кхобуш дерг марха далахь а, и ахь еш ерг Ӏуьйкъе ялахь а, и сарахь марха дастар далахь а, ахь деш дерг ламаз далахь а, ахь деш дерг хьаж, Ӏумрат далахь а, ахь Дела хьехор далахь, ахь доккхуш дерг сагӀа далахь, ахь доьшург Къуръан далахь, ахь велла стаг дӀаверзор далахь, башхалла яц, муьлхха Ӏамал. Хьан ша йолу Ӏамал ца карахь, цу Ӏамалшна юкъахь цхьацца еш каро мега хьан. Хьан цхьа ерг, масала, цигахь, и 1400 шо хьалха ма-хиллара нийса-нийса ял, кхин ерг галъял, иштта хила тарло хьан. Цундела хӀора Ӏамал ша-ша йоккхуш ю иза, и 1400 шо юха а листина цигахь, цигахь долчунна царний юстаеш. ХӀора Ӏамал ша-ша йоккхуш. ХӀора ахь деш йолу Ӏамал, иза догахь муха лелийна иза. 1400 шо хьалха муха лелла и Ӏамал? 1400 шо хьалха муха йина и Ӏамал? Цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гонаха хьийзинчу асхьабаш муха йина и Ӏамал, цига хьажа везаш ву. И Ӏамал хьайна ма-хеттара, я хьайна ма-лаъара, я хьайна атта долчу агӀор, я хьайна ма-хаззара, я хьайна ма-хьеххара, я хьайна ма-Ӏамадара, дайша, баккхийчара иштта дӀа ян езаш яц иза. Иза 1400 шо хьалха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-ярра, цуьнан асхьабаш ма-леладарра ян езаш ю и Ӏамал. Иштта яхь а бен, тӀаккха а бен хуьлуш яц и Ӏамал нийса хьан. Иштта йоцуш йолу Ӏамал ю и цу къематдийнахь хьуна карор ерг, кху дуьнен чохь волуш айхьа гуттар а чӀогӀа дика до, нийса до моьттуш ахь лелийнарг, بالأخسرين أعمالا, уггаре телхина Ӏамалшна юкъахь хьуна карор ерг и ю. Гуттар а чӀогӀа телхина Ӏамалшна юкъахь, уггаре а чӀогӀа телхина Ӏамалшна юкъахь хьуна карор ерг и Ӏамал ю. Цундела муьлхха а Ӏамалана шиъ бехкам бу. Ахь ларбан безаш. Ахь деш йолу муьлхха а Ӏамалца и ши бехкам ахь буста безаш. И ши бехкам хьайна карабой хьажа везаш. Хьалхарниг, и ахь еш йолу Ӏамал АллахӀан дуьхьа еш хилар, марха тахана АллахӀан дуьхьа кхебирий ахь? Я и марха аз валархьама, я дика ду боху и лоьраша, жима юучух юхакхетархьама, я ца хаьа, кхин хӀун бахьанаш дара хьан цигахь. Я АллахӀан дуьхьа. АллахӀан дуьхьа и хьан хиллехь а, деккъа АллахӀан дуьхьа, я АллахӀан дуьхьа, цуьнан царна кхин цхьацца хӀуманаш а дара хьайн. Цу тӀе деза ца долу вай, иза жимма лакхара вон хьал ду. Дика ду. Уггар хьалха цкъа АллахӀан дуьхьа кхебирий ахь тахана кхаьбна долу марха? Кхаьбнехь, ац чекхдолуш дац, ац дӀадоьрзуш дац. И марха, ахь тахана кхаьбна долу марха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-кхаббара кхебирий ахь? Я пайхамар муха кхаьбна хаьий хьуна иза? Хьажа хьаьжний хьо, деша дешний ахь, ладоьгӀний ахь, Ӏама диний ахь мархи бутт тӀебалале? Хьуна хаьий, муьлхха а ахь дан лерина долу хӀума, кхета со, хьо Ӏелам стаг хила ца воллий, хьо имам хила ца воллу, хьо кхин хила ца воллу, хьо муфти хила ца воллу, тӀаккха хьуна Ӏилма Ӏамо оьшуш дац, даржашка ваха хьан гӀуллакх дац, кхета со. Хьоьга хаттича иштта ду. Делахь а дика ду. Хьуна хаьий, муьлхха а Ӏибадатах хуьлийла иза, дуьненах хуьлийла иза хӀума, ахь дан лерина долу хӀума, ахь дан арадаьккхина долу хӀума, цу хӀуманах лаьцна долу Ӏилма Ӏамадар хьуна тӀехь ваджиб дуй. Ваджиб хӀун ду хаьий хьуна тӀаккха? Ваджиб бохург хӀун ду? Ахь дича, шарӀано хадам беш хьуна тӀедожийна долу хӀума ду, ахь Делан дуьхьа аьлла дахь хьуна ял хуьлуш, ахь ца дахь хьуна къа а хуьлуш долу хӀума ду ваджиб. ХӀинца тӀедогӀу вай мархана. Марханаш кхобуш ву хьо. Бутт юккъе баххалц кхаьбна ахь марханаш. Хаттар ду. И мархи бутт тӀебалале, цу мархах дерг Ӏамадирий ахь? И муха кхаба дезаш ду, марха доху стен до, марха долчу хенахь суннат хӀун ду, лардан дезаш хӀун ду, ваджиб хӀун ду, муха хила дезаш ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха кхаьбна, и марха долчу хенахь цара хӀун лардора, хӀун гӀиллакхаш, хӀун амалш, хӀун собар, хӀун иштта дӀа дерриге. Ӏамийний ахь иза? Ца Ӏамийна. Ца Ӏамийна, хӀинца хьан дӀадоьдуш дерг хӀун ду хаьий хьуна? ХӀора дийнахь хьуна къа ду дӀаяздеш. ХӀора дийнахь, Дала мел доуьйтучу дийнахь. А хӀун дина? Цхьаллиг цхьа хӀума ца дина. Хьо маьждиг чуьра ара волуш вац, ламаз тӀера хедаш вац, Къуръан сацош вац, марха дошча вац, марха бутт болабелчхьана. ТӀаккха а къа ду, тӀаккха а къа ду хьуна дӀаяздеш хӀора дийнахь. А хӀун дина аьлла, цхьа а къа дина ца хилча, цхьа а къа деш ца хилча. Ахь деш долу къа хӀун ду? Мархи бутт тӀебалале, мархах дерг ахь Ӏама ца дина. Мархах дерг ахь Ӏама ца дина, шарӀангахь хӀун боху кху мархах лаьцна? Марха хьан дохадо, марха долуш суннат хӀун ду, ваджиб хӀун ду, лардан деза, иштта кхидӀа деха. Хьо хьайн марха кхабарца, хьайн Къуръанаца, хьайн Дела хьехорца, хьайн кхидолчунца Далла муьтӀахь хуьлуш а ву, цуьнца хьо Далла Ӏеса хуьлуш а ву, цу юххехь хьо Далла Ӏеса хуьлуш а ву. Хьан Ӏесалла хӀун ю, ахьа и хьайна хӀинца тӀеӀоттаделла долчу хӀуманах лаьцнарг, оцу тӀеӀоттаделла долчу балхах дерг ахьа динехь хӀун ду цуьнах дерг ахь Ӏама ца дина. И тӀедалале, иштта кхидӀа, муьлххачу хӀумангахь. Хьо хьаж дан гӀерташ ву, хьо Ӏумрат дан гӀерташ ву, хьо хӀун дан гӀерташ ву, ламаз дан гӀерташ ву, хьо башхалла яц, иӀтикаф дан гӀерташ ву, иштта дӀадеха. И хьан дан лерина долу хӀума, и хьан дан лерина долу хӀума, и ахь цкъа дале, и цунна тӀекхачале хьо, хьо цунна дан берте кхаьчча, цунах дерг динехь, Ӏамадинехь, ца Ӏамадинехь, и ахь дечуьнца, и дарна ял а хуьлу хьуна, цуьнца цу юххехь къа а хуьлу хьуна, ахь Ӏама а дина лелош и доцун дела. Хьажалахь, ахь Ӏама а дина лелош доцун дела. Ахьа-м Ӏама ца динехь, нийса нисдала а ма тарло хьайн, нийса дан а ма тарло хьайн, тӀаккха а къа ду хьуна яздеш. Ахь тахана хаьа суна марха нийса кхаьбна хир дуй, 1400 шо юха листича, цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь ма кхаббара кхаьбна хир ду ахь, иншааллахӀ. Амма тӀаккха а хьуна къа дӀаяздина, ахь мархи бутт тӀекхачале мархах дерг Ӏама хӀунда ца дира хьайна аьлла. ТӀаккха а хьуна къа дӀаяздина, иӀтикаф тӀедалале иӀтикафах дерг Ӏама хӀунда ца дира ахь аьлла. ТӀаккха а хьуна къа дӀаяздина, иштта кхидӀа муьлххачу Ӏамалехь башхалла яц. Кхетий, муьлххачу Ӏамалехь. Ӏамалехь хьайн, декъа Ӏамале, хӀан-хӀа, кхидӀа мел долчуьнгахь а. Дуьненан белхашкахь цхьаьна. Дуьненан белхашкахь цхьаьна. Масала, туька яла гӀерта хьо, масала, цхьа йохкар-эцар лело гӀерта хьо, машенаш йохка гӀерта хьо, кхидерг дан башхалла яц. Цхьа хӀусамаш чохь болх бан, арахь, тӀехулахь, йотта, башхалла яц. Муьлхха болх бан гӀерта хьо. Цуьнах дерг, хӀинца хьан доло лерина долчу хӀуманах дерг, динехь, динехь, цу гонна дӀа хьарам, хьанал, мегаш дерг, доцург, дича дика дерг, дан ца дезарг, Ӏамийний ахь, дешний ахь, теллиний ахь, охьахиъний хьо Ӏилма долчун царний, со хӀара лело гӀертар, хӀокхунна хьукма хӀун ду, кхузахь хьарам дерг хӀун ду, мегаш доцург хӀун ду аьлла. Ца хиъна. Ахь лелош дерг тӀаккха дине дуьллу вай хьарам хӀума дуй? Цхьа а хьарам хӀума дац, дерриге цӀена хьанал хӀума ду. ТӀаккха хӀинца, хӀинца хьуна дӀаяздеш къа ду. ХӀинца хьуна дӀаяздеш къа ду. ХӀунда? Ахьа Ӏама ца дина цунах дерг. И хьуна тӀехь долу ваджиб дар, и хӀума доладалле цунах дерг Ӏама дар хьуна тӀехь ваджиб дар. Ахьа Ӏама ца дина, хьуна цунах дӀаяздеш къа ду. Делан денна дӀаяздеш. И хӀума ахь мосазза до, и хьан болх балахь, хӀора дийнахь балахь, хӀора дийнахь, дедда юкъа балахь, дедда юкъа, кӀирнах цкъа балахь, кӀирнах цкъа, хьуна дӀаяздеш къа ду. Цундела и ду иштта дӀа лардан дезаш дерг, хаа дезаш дерг, бала кхача дезаш верг. Вай ма-аллара, Хьо хир вац имам хила гӀерташ, Ӏелам стаг хила гӀерташ, я деш стаг хила гӀерташ ца хаьа суна. Иштта молла хила гӀерташ хир вац хьо. Амма хьо бусулба хила гӀерташ вуй ду хаттар. Хьо бусулба хила гӀерташ валахьа, тӀаккха хьуна и бусулба дин довза дезаш ду. ТӀаккха и бусулба дин Ӏамочу меттехь хьо хила везаш ву, кера жайна а эцна, я тӀеман кӀел жайна а доьллина ца лелахьа, ладугӀуш лег дӀаделла, хьо цигахь хила везаш ву, хьан цига яккха хан хьуна каро езаш ю. Ца карийча хуьлуш дерг хӀун ду, хӀара вай дӀадуьйцург ду. Хьуна моьтту хир ду, и декъа Ӏамалшкахь доьзна ду, вай билгал ма-даккхара, и хьан дуьненан белхашкахь доьзна а ду хьуна. Муьлхха а ахь деш долу хӀумангахь. И Ӏибадат, и дуьненан хӀума башхалла яц. Муьлхха а ахь дан лерина долчу хӀуманах, хӀинца хьуна тӀедеанал, тӀедоьжна долу ваджиб, цуьнах доьзна долу хьарам-хьанал дерг довзар, Ӏамор хьуна тӀехь ваджиб хилла. Массарна тӀехь дац Ӏилма Ӏамадар. Массарна тӀехь дерг хӀун ду, шена тӀе Ӏоттаделла долчу хӀуманах лаьцна долу Ӏилма дуй, и Ӏамадар ваджиб ду. Хьуна тахана тӀе хӀун Ӏоттаделла, мархи бутт тӀе Ӏоттабелла. Цу мархи баттах долу Ӏилма Ӏамадар хьуна ваджиб дара. Масала, фикъхангахьа, муьлхха фикъхӀ жайна ахь схьаэцча, цу фикъхӀан юкъахьа дакъа ду мархах дерг дуьйцуш аьлла. И дакъа, дин кхидӀа долу фикъхӀ ахь ца дешахь, и ца Ӏамадахь, цига даржашка хьо ца лелахьа, оцу юккъара и цхьа дакъа мархах лаьцна долу дакъа дуй, иза хьуна Ӏамадар тӀехь ваджиб дара. Маца? Мархи бутт тӀе а балий. Ца Ӏамадиний, хӀора дийнахь, хӀора хьан марханца дӀаяздеш хьуна тӀехь къа ду. Тахана, кхана, селхана, томара, иштта кхидӀа мархи бутт чекхбаллалц. Цундела и дерриге хӀунда оьшуш ду? Доггахь пайхамар 1400 шо хьалха муха лелийна иза? Хьажархьама, довзархьама, нийса дархьама иза. Нийса дархьама иза. Хьан нийса нислуш дерг дац. Нийса дан дезаш дерг ду, и нийса дуй хууш дан дезаш дерг ду коьрта дерг. Ткъа иза шолгӀа бехкам бара цу Ӏибадатан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дина иза? Хьажар. Пайхамар ма-дарра ахь дара и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и деш долу Ӏибадат. И ши бехкам, Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа ахь дара и деш дерг, шолгӀа дерг, пайхамар ма-дарра ахь и дара. Пайхамар ма-дарра ахь и дара. ТӀаккхий бен хуьлуш яц и хьан Ӏамал, хьуна дика ю моттар хуьлуш яц и хьан Ӏамал дика. И ши бехкам хьан кхочуш ца хиллехь, мел чӀогӀа даггара Делан дуьхьа бохуш ахь и Ӏамал йинехь а, пайхамар ма-ярра и Ӏамал ца хиллехь а, хьуна чӀогӀа Ӏе дика до моьттур-м ду, амма къематдийнахь хьуна и Ӏамал карор ю بالأخسرين أعمالا, уггар шайн Ӏамалш декъаза йолчарна юкъахь карор ю хьуна. Уггар и хьайн декъаза Ӏамалшна юкъахь карор ю хьуна и Ӏамал. Пайхамар муха йина иза хьаьжжина, цуьнца дуьстина ахь иза ца йинехь. Цундела и ду кхераме дерг, ахьа, айхьа дика до моьттуш, дика до моьттуш, хьайн вонна мохь хьалабузар, и ду кхераме дерг. Айхьа гуттар а чӀогӀа хьо Далла муьтӀахь хуьла моьттуш хьо, хьан вон терзан тӀе дахка ахь хьайна хӀуманаш гулдар, и ду телханарг. Цундела и айхьа дан лерина долу дика, хьайна дан тӀеӀоттаделла долу Ӏибадат, цунах дерг довза, Ӏамадар тӀехь ваджиб хӀоранна а ду. Хьо воккха, жима, стаг, зуда, йиш ю, балхахь ву, вац, мукъа ву, башхалла яц. Массарна тӀехь долу ваджиб ду иза. Аса хьайна тӀеӀоттаделла долчу хӀуманах доьзна долу динах дерг довзар. АллахӀа лардойла вай Ӏамалш цу кепара карарх цу эхартахь. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.